Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sobat, jadi untuk video ini adalah video lanjutan ya pembuatan mesin parut kelapa dan singkong. Jadi ini untuk bagian keduanya saya buatkan. Jangan lupa ya simak terus dan tonton terus video ini. Apabila kalian berkenan, tinggalkan jejak untuk like, share, komen di kolom komentar dan subscribe. Saya ucapkan banyak terima kasih dan tonton terus sampai habis.
coba pakai jambu kelutuk yang masih muda, keras banget. Kita belah dulu ya. Nih bisa belah tuh jambu kelutuk. Coba ya nyalain ya. Takut. Loncat. Loh. Kita lihat hasilnya. Kolong nih. Kayak gini. Ini apa yang sisa? No. Halus kan? Halus banget ini. Ada. Tarik lah. Oke. Sekian dulu, terima kasih. Ini udah pengen bolong-bolong. Nggak tumpul sih. Enggak. Nggak tajam sih. Nggak tajam tapi kan putaran.